Karbi yang long George S. Clason kitok kitab The Richest Man in Babylon. Along kitok ideas mate a principle jethanam sinang. Nali tum bangso channel nali tum subscribe igelang pute subscribe ikta jinghon pen. Iltum chengponang Sontroxy ideas mate a principles bangso kitab long kitok alam the. Iki edat mate financially freedom longji aphan. Nili bangso a kitab ki porhi pen asap so mesin agyan long asi bangso agyan nang litum han same chethanji pusin ning hang lo arkat bangso a kitab along a character lo lake inut plang o bang Keplang naya bang Babylon long alang li jirpo alang li pen porhi rapet dora pet jura pet atum alang li long wangsi ko sonsi nang Keplang redma an posa tangka nang ke khoros sitame nang ikunidet ko sonaja lo ni tumanda bidi nang thantha pusi bang ke thoma jirputum alang pan arkat phanar julo asi arkat bang alang li jirput pan ke than alam ilitum langnam sinang like number is start diapers to fattening bangso principle along arkat pulo 10% mate phan kepke ilitum bivet nangji methang phan khoros rated nangji la ahin 90% ili tum kelong ana tangka pen 90% atangka bangsi padam chot nangji pusi alang li jirpu tum han than labang so phan kep mate 10% atangka ke pene kenam tapji aphan kali pangrum pen mo penang an lelote kaprek asai ke claim ponji aphan pusi alang li than lo mate labang so atangka pen aso pawang ji aphan pusi ajirpu atum han than lo Lasi litum labang so 10% mangge litum saving mate ke pangrum kenang sot. Labang so chapter long jong dam lo. Number hini bang nani thantu lo control die expenditure. Mate spend less than you earn. Ilitum koan ba kelong lan silitum padam jui lo polo tangte ilitum financially freedom kelong jipane sungrung pusi alang ni pulo. Ilitum tangka kelong ani pen matsi Adar kiso ahormu mate poisa padam tablap titi penang anatum ke nini pendang lok lo lasi ilitum kenang sot along si padam jot nang ji pusi dak jong dam lo ilitum ahut pen matha kenang sot ahormu lo lake kuku sita penang an ahormu ke desire mate kar itab ahormu chot pusi jong dam lo lasi ilitum khoros chere mate tangka padam tap tidet nang ji usi bangso chapter penelitum Charlie dam. Point number 3, make thy gold multiply like the richest man in Babylon. Mate joke pen invest. Ilitum 10% atangka sap pangrum pen ong muchot api. Ilitum matha nang po kon natsi labangso atangka padam pen aso pawang jima po. Arkat alang lipulo bangso atangka si kam paklem nang ji. Tangka pawang ji pan mate asu pawang ji pan tangka si kap paklem nang ji pusi alang li than ponno lapente point number 4 lake guard thy treasures from loss ilitum ahud pen ahud arjulong tahai po get rich schemes mate Keplang serak ji apiti nang than bang do online along pustame mate kaprek company atum stame alam karjulong pen ilitum ning rung dun phakpo matha the thangthe poisa paludun choktiti lasi labang so chapter along pulo la hai pen chipajok nangji athe ejo joni mate men Keplang ji atawar ke ame pusi pulo Keplang ji aphan ke apor nangji kabor ita do nangji la pen knowledge ta kenang sot ilitum invest po pute mate bangso atangka pen aso pawang po pute komsom pensi chengneng ji pusi toklo anpar ke akethe anta invest thek pu pusi dak jongdam lo ilitum invest di adim chini pame pensi invest nang ji pusi jongdam lo ikhe dat ke ili thengpi amu ilitum ke pariason lo apor nang ji lapen labangso thengpi aphan kelana son thotsi ilitum tangka hinat stameli tum lana paminangji pusidak pulo. Point number 5 lake make of thy dwelling a profitable invest. Mate own your own home. Ilitum chini hormu kerong mate bhara kien phante hormu nam det sikemepu.
Lasi arkat bang pulo ilitum methang kedo ahem bang do nangji pulo. Athe ilitum methang hem dolote tangka dam voy velo. Labang so tangka pen ilitum kaprek ahinat invest made padam pen ilitum bang so poisa pen ilitum asupa bang pu pusi joma. Nili kachini da matengke ilitum non karbian bangke ehem irit ke dore pusi chini dam. Asi labangke matha joplot po karbi teman bangke abelang pute ke bor ikenang sot nalo. Number truck, ensure a future income mate plan for retirement. Ilitum jakong dowerwe lapen choklem ver thek thek. Lasi ladak pulo ilitum kesar ki kriya pora huda phan chisik nangji pusipul. Mo kesar hud anta tangka pawang woi nangji ason chisik nangji pusi toklo. Ilitum tangka pawang woi ji aphan ke methang si matha si ilitum step deng ponangpu. Point number 7. Increase thy ability to earn. Mate create multiple streams of income. The more wisdom you have, the more you earn. Kwan ma bidi kedo laan si churi chuarlan thekpo. Ilitum chini dam pame me asayalong ke klem dun ham ke thekthide ji. Lasi dagbang jong dam lo ilitum aprang si chari nahilang. Kethek atum along chari dun nahilang pusi pulo. Labang so kita balong lak phanta ki jong dam do. Dak tolo lak or muke kebor I long sito. Lak pen ilitum tangka long tan pustame bang so akhi ke ikte ji. Lasi tangka handle lapen akam paklem thek nangji pusi pulo. Lasi ajar asai le klem sita aso pensi cheng nangji pusi pulo. Si tangka jong si handle thek lo pute ilitum labang so tangka irideng kido abang ke lasting chat po mane long terms dopo. Kali lo pote bangso tangga ilitum handle dekte pote non ma jong si long opose non mat bangso aposa ikte. Uthot ki jong dam do take care of your family. Eldum family pansame chelang paminang ji pusipulo alang li tum sitame ili kelong an ason an pen ali nang long dun nang ji pusipulo. Bangso kitab The Richest Man in Babylon na bangso kitab neliti hekpen summary hisab si nalitum pan nang thanam chorlo. Lason ardi kedo alam nang litum ami singtung te mate nang litum longpon voy ingtung puro tang te nang litum subscribe ikta nili pantali dopo lapen nang litum pantali dopo pusin nili ning te bangso video kelang podang litum pan kadok kawe pan semet chorolo lapen ning telo nang litum subscribe ek pusin. So brothers and sisters, please subscribe to this channel and I'll see you soon. Bye.